Okay, yn yr ail fideo o'r Dilyniannau llinol, rydw i am ddarganfod yr nfed term. So fan hyn, drychwch yn ofalus 6, 10, 14, 18, rhywbeth. Cwestiwn gyntaf, darganfyddwch y ddau derm nesaf. Drychwch ar y patrwm. Mae'r bwlch yn gyson, adio 4. So parewch i adio 4. So hwnna'n mynd i fod yn 22. Adio 4 eto, 26. So dyna ni, 2 farg. Fan hyn mae'n gofyn i chi ffind o'r nfed term. So sef y reol neu y enw specific. So sgwennwch nfed term. Dyma'r peth cyntaf chi'n sgwennu bob tro yw rhywbeth n. Mae rhywbeth yn 4. A wedyn, ewch i'r cyfeiriad arall. So, os mae adio 4, fi'n tynnu 4. 6 tynnu 4 yw positif 2. Mae'n really bwysig bod chi'n rhoi y positif yn hyn. So, fi'n rhoi plus 2. Dyna ni. Yn yr ail enghraifft. Yn yr ail enghraifft. 35, 28, 21, 14. Mae rhain yn mynd lawr mewn gwerth. Darganfyddwch y ddau term nesaf. So, minus 7, minus 7, minus 7, minus 7. So, 14 tynnu 7 yw 7. 7 tynnu 7 yw 0. Okay, so dyna'r ddau term nesaf. Darganfyddwch yr nfed term. Nfed term eto. Ysgrifennwch nfed term. Yw rhywbeth n. Wel, ni'n gwybod bod yn negatif 7 o fan hyn. A wedyn, fi angen ffind mas beth arall sy'n digwydd. So, gwrthwyneb trwy'n, os mae minus 7 yn mynd i'r dde, mae adio 7 yn mynd i'r chwith. 35 adio 7. Positif 42. So fi'n rhoi positif 42. Dyna ni. Gyda'r un ola fan hyn. Darganfyddwch y ddau term nesaf. So eto edrychwch yn ofalus. Adio 3. Adio 3. Adio 3. Adio 3. So 23 adio 3. 26, adio 3 yw 29. Dyna ni o'r ddau term nesaf. Darganfyddwch yr nfed term. So, nfed term yw gydewch fwlch n. Mae'n gofyn bod yn 3, cos dyna beth yw'r bwlch. Ewch i'r cyfeiriad arall. So, hwnna tynnu. 14 tynnu 3 yw positif 11. Positif 11 sy'n mynd ar y diwedd. Okay. Dyma'r nfed term. So, beth yw'r 90fed term? So, beth fydd y 90fed rif yn y patrwm yma? Wel, eto yn lle bod ni'n cyfri, i ni'n gallu defnyddio 3n plus 11. I chi'n amnewid, cofiwch 3 lluos i n yw hwnna, so fi'n amnewid 90 yn lle ar n. 3 lot o 90 yw 270. 270 adio 11 yw 281. Okay. Angen chi trio rai rhain eich hunan. Dros y dudalen. Sorry, gorau. Fi'n edrych fan hyn nawr. Cwestiwn arall, darganfyddwch yr nfed term. So fi ddim eisiau dau term nesaf trwy'n, fi jyst moyn yr nfed term. So fi'n ysgrifennu nfed term yw rhywbeth n. So plus 5, plus 5. So mae'n mynd o'n 5. Yn mynd i'r dde, mynd i'r chwith, fi'n tynnu. So 3 tynnu 5 yw minus 2. Cymerwch yn minus 2 ar rwch e dilyn yr n.
Esboniwch pam nad yw 55 yn rhan o'r patrwm. Nawr, efallai bydd rai o'n chi'n gweud, wel, 383 dyw ddim yn dilyn y patrwm. Neu, i ni'n gallu defnyddio'r enfed term, 5n minus 2, rhwch hafal a 55. Gwni weld os mae hwn actually'n cydbwyso gyda rhif cyfan. So fi'n adio 2 i'r ddwy ochr. So bydd 5n yn hafal a 57. Fi wedyn yn rannu gan 5 ddwy ochr. So mae n yn gweithio mas yn 57 dros 5 sydd yn dod mas fel 11 gyda 2 dros 5 sydd ddim yn rhif cyfan. Dyw e ddim yn rhif cyfan, felly nid yw 55 yn y patrwm. Os tysa fe yn y patrwm, tysa n yn rhif cyfan. Okay. Cwestiwn yma bach mwy heriol. Enfed term 2 ddilyniant yw 3n plus 4 a 50 tynnu 2n. Eglurwch os oes gan y dilyniannau hyn dermau sy'n gyffredin. Gyda'r cwestiwn yma, i chi angen amnewid gwerthoedd. So, yr un gyntaf, n yn 1. Swapo 1 yn lle n, so 3 lluos 1 yw 3, a 4 yw 7. Fan hyn, 50 tynnu 2 lot 1 yw 2, so mae hwnna'n 48. Okay. Wedyn ewch i n yn hafal a 2. 3 lluos i 2 yw 6, plus 4 yw 10. 50 tynnu 2 lot o 2, 4, so mae hwnna'n mynd o'n 46. N yw 3. 3 lot o 3 yw 9. 9 a 4 yw 13. Hwn, 50 tynnu 2 lot o 3 yw 6, so 44. Dylech chi gallu gweld mae'r patrwm yn dechrau ffurfio fan hyn yn barod. Safi am n yn hafal a 4. 3 lot o 4 yw 12, adio 4 yw 16. 50 tynnu 2 lot o 4 yw 8, so hwnna lawr i 42. So beth chi'n neud yw parhau gyda'r patrwm, so mae'r un yma cynyddu 3, so 19, 22, 25, 28, 31, 34, 37, 40, 43, a mae hwn yn tynnu 2, so mae hwnna lawr i 40. O! 40, 40. So mae'n yna 2 term. Allen ni parhau i ffind o mas os maen nhw yn y patrwm. Nawr, falle mae lot o'ch chi yn gofyn beth sy'n digwydd os nad yw'r bwlch yn gyson. Right. Eleni does dim angen i chi fecso am rhain. Mae yna cwpl o ddilyniannau specific special fi'n credu dylech chi wybod. Un ohonyn nhw yw dilyniant y rifau sgwar. 1, 4, 9, 16, 25 ac yn y blaen. Okay. Mae'r un a dod o'r rifau sgwar, sef 1 lluos i 1, 2 lluos i 2, 3 lluos i 3 ac yn y blaen. So bydd hwnna, y dilyniant yr un yma yn ar gyfer enfed term. Bydd hwnna jyst yn n sgwar. Mae yna cwpl o rai eraill falle newn nhw ofyn i chi edrych mas. Hwn yn un adnabyddus. Ni'n galw hwn y dilyniant Fibonacci. Fibonacci, os un n neu 2n yn Fibonacci. 1n yn Fibonacci. Sylwch, mae'r 2 rif yma yn adio i wneud yr un nesaf. 2 rif yma yn adio. Ia? So hwnna'n sicr mas. Mae'r enfed term am yr un yna bach yn wahanol. Does dim angen chi wneud yr un yna. Yr un nesaf te sy'n ni'n cael gybolwg arno yw hwn. 1, 3, 6, 10,
15, a mae hwn yn dod o hwn. 1, ail res, mae 2 bel. Trydydd res, so 1, 2, 3. So res gynta, 1 res o 1. 2 res, 1 a 2, 3. Trydydd res, 1, 2, 3, adio ymlaen, 6. Pedwerydd un, 10. Pumed un, fi'n cario ymlaen i adio. Ie? A dyna patrwm y rifau trionglog. Mae patrwm y rifau trionglog bach yn wahanol i'r enfed term, ond mae'n cael ei ffurfio o n lot o n plus 1 wedi rannu gan 2. Falle wnawn nhw roi hwn i chi a gofyn i chi am newid rifau mewn i ffindo mas o rifau yn y patrwmau. So cofiwch, n yw rif y safle, chi jyst yn am newid yn mewn, gweithio mas o cronfachau. So gwedwch bod fi mewn y degfed rif. Yn y patrwm rifau triongl, byddai'n cael 10, 10 plus 1, rhan i 2, cofiwch cyrlat. So mae hwnna'n mynd yn 10, chi'n neud tu fewn i cronfachau gyntaf sy'n neud 11, rhan i 2, 10 lot o hwnna yw 110, rhan i 2, y degfed rif yn y patrwm, y rifau trionglog yw 55. Chwarae gwmpas gyda rifau, wneud pethau a bywyd yn haws. Mwynewch.